Yan ang Notorious Packages, VIP Car Wash, VIP Detailing, Ceramic Coating, at Nano Graphene Coating. Meron ding premium services gaya ng Premium Car Wash, Motor Wash, Wash Plus Wax, Express Detailing, at Interior Detailing. Subukan din ang kanilang premium services gaya ng Headlight Restoration, Glass Detailing, Engine Detailing, Cabin Disinfection, at UV light sterilization. Meron silang mga friendly lady detailers and car wash boys. Dito nyo lang matatagpuan sa Notorious Details Auto Detailing Studio. Kaya kung gusto nyo ng sasakyan na always bago at gwapo, subukan na ang pinakabago at naiibang auto detailing sa Iriga. Yan ang Notorious Details. Maganda ang lugar at pwedeng mag-relax habang kayo'y naghihintay with free coffee and Wi-Fi. Notorious Details. Visit us at Iriga Nabua Highway, Francia, Iriga City. Notorious Details Auto Detailing Studio. Your car is in good hands. Owned and managed by John and the beautiful Diane Maestrado. Mga tugang oras alas 8:37 nin pagkaaga. Standby kita sa masunod na programa. Ang Bicol Connection po. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Hi, hello. Ako po si Monica Piriki Canli Masol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPN DZKI. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Kang time pong nagadan itong biyanan ko, nagdulok po ako igdi sa Kaperte. Tamay nagsabi nung po sa kong nagkataong tabang ang Kaperte para sa mga nangangaipo. Dakulang pasalamat ko po pig-entertainment ninda kami. Mga 2 weeks man po ba siyang naghirahigda pa sa harong. Naaramin minasa na maagahon, nagadana siya. Dakulang tabang sa mga namamanwaan, kambilog na kamarinisur,
ang ginigibok ang kaperte ta sa araw ng mga tios nakakatausin lang itong pangangaipon kaya dakulang tabang sa muya. Nagpapasalamat po ako kay Gognigs, kay Sir Luigi, asin kay Congressman Villaperte, ta tinabangan ko ninda kami kang kwartang kaipuhan ni para maipalubong sa kuyang biyanan. Si total pong naitao sa mo, 15,000 po. Maraming salamat po. Maray na ramrag ka ninyong amin na welcome sa programang Bicol Connection. Aldaunin Sabado. Pitsakin si kita kan na bulan in Mayo taon 2021. Sa lado teknikal ang sa kuyang partner digdi ang laging guwapo, pogi. Ala Steven Seagal. Engineer James Oko. Yaon man si Rodel Cesar ang sa tuyang information officer ngunyan. Sa transmitter site, Engineer Lindon Toralio. Ang sa tuyang maskuladong PSG naman sa transmitter site, si Jimmy Guanzon. Makakaibanan ng sa tuyang bilog na pwersa kan RPN Radio Ronda. Sa pagpaabot ng mga impormasyon, pakikipag-ulay sa mga magiging newsmaker. Sa mga Facebook Live viewers me, good morning. Kung may mga reaksyon, opinion, mga pangapudan na greetings, pwede po nindong i-text. Ipaabot sa tuyang Facebook page. Sa RPN DCKI, tataan mi po yan inadalan. Sa mga nagantaway sa mga transistor radio, kung kamo man po may mga buot ipaabot na mga reaksyon, opinion, greetings sa pangapudan, magduwa-duwang i-text. Sa toya pong text line number 0948-241-7675. Ini po ang sa itong Kabicol Connection. Joey Habanalim nag-imbita, rabot kitang 10 o'clock in the morning. Pag Sabado, 8:30 to 10 o'clock kita. Maurlay-ulay ka na mga napapano na tema ngunya na aldaw. Sa may mga kumpleanyo, happy birthday. May you have many more birthdays to come. Siri man po sa mga Mr. and Mrs. masilibra kan sa endang mga wedding anniversary. Happy wedding anniversary po sa Indo, mga Mr. and Mrs. At least importante bago pa magluto ng pamahawan, mabati na ni happy wedding ang sa inyong mga partner sa buhay. Makimlatan lamang asin na masinyasan lamang ni sarong kiss. Sarong kiss ni pagkamuot. Hali sa iraruman kan sa inyong puso. Dakulang regalo na po yan. Dawa mayo ka mong mga materialis na bagay na pwedeng irigalo. Or cash. Ang importante ang greetings dakulang bagay sa satuyang mga kapartner, kapareha sa buhay. Nagsasakripisyo sa gabos na bagay. Siriman po sa mga may kapiyastahan ngunyan. Happy fiesta po. Diyan sa Banuang Canbaaw, sa Barangay San Isidro, kay Mayor Jeff Besenyo, happy fiesta po. Pero sabi ni Mayor Jeff, Visinyo, bawal mo na ngunyan ang pag-akseptar nin mga bisita dahil po kaning COVID-19 na pandemic. Pwede man mag-Rwanda para lang sa okasyon o handa para sa laog ka na membros kan pamilya. Bawal po ta nga rigday kita magkaigwa po nin hawaan sa virus na kinakatakutan ta sa panahon na ini. Bawal po, kontra po ang IATF, ang sa tuyang gobyerno sa mga tiripon-tipon, sa mga social gatherings. Bawal po sa mga non-essential
jamming, trippings, lalo nang bawal ang tagay ning alak. Pwede man magpasimple basta tigsararong bote, tigsararong baso, tigsararong kutsara, tinidor, pulutan, kanya-kanyang plato, bowl, baso. Kung talagang dahil na mapupugulan. Pero medyo magtago-tago lang, saka magsuroy-suway, dahil magparadurukutan. Logi ang mga nightclub sa mga panahon na ini. Sabi kan sa kuyang padihon. Irak man niya padi katong mga nawaran ng hanap buhay. Arog kan mga waiter, waitresses, GRO, mga bouncer, mga paralinig, katabang, mga paralinig, mga boy, mga kadakol na mga nagtatrabaho man pala sa mga beer houses, nightclub, nagkawaran ng hanap buhay. Kaya makairak man ngayon, no? Lalo na itong may mga pasuso. Ano man niya kung buot ka na mga pasuso? Ay ko ngayon dyan mga bagong mga kiman na nagtatrabahong waiter. Waiter, waitress. Ano ba nga? GRO. Pambira ka man niya ako pa di ay. Tamo ngayon pa di, Rakman. Nagkawaran nga sinda ni nanap buhay dahil kaning pandemic. Dakol nga niya akong nagkawaran ng hanap buhay Ano man nga pa di? Pati nga niya ako itong mga yaon sa mga legal na bulangan, itong mga cockpit arena. Igo nga niya ako kitang mga legal na mga bulangan, nagkasararaduhan man dahil man nakapag-operate dahil kaning pandemic. Magindigdi po sa Bicol Region, irak man itong mga empleyado nga niya ako dyan. Ano man yung mga empleyado dyan pa di? Dakol man niya ako bagang mga empleyado kan mga bulangan. Itong mga para tambod ning manok. Mga empleyado niya ako yung kambulangan man. Pero dahil man sindang sweldo, kundi ko man sindang kinikita dyan. Authorized sindakan bulangan na magtambod ning manok dyan. Ano pa nga pa di? Igwa niya akong empleyado man dyan na doktor, nin mga manok. Ano nga yung buot mong sabihin? Ito niya akong nagkakataramaan ng bulang na mga manok na buhay pa man. Tig-tataray yan, tig-bubulong. Kaya doktor sindakan mga manok na mga pambulang. Mahal ba niya kung bayad kaya Iba nga niya ako kung na-interview kayong kayo itong panahon na nakikita man siya kung sinisirsyurte pagdakol ngayon sultada, naabot man nga sa mga 1,000 to 1,500 ang kinikita ko sa kadal daw. Inya akong maray na O kaya kumbinsido tong padi ko, tama ka nga padi, nawaran naman pala niya sindang hanap buhay at nawaran man niya ako sindang hanap buhay. Ano pa nga? Ito niya akong mga Kristo ko na po doon. Ano man niya yan padi? So mga nagpaparakurahaw niya ako itong mga bit collector, itong nagkukurahaw o nagpupusta. Mga postadores, tapos nagpapago, ano nga po dyan, pago, kukurahaw ng Yamado sa kadihado. Ano po niya okay mga Kristo. May porsyento niya ako yan sa mga manager ninda kung nanggagana. Yung nga pa di. Ito may kita niya ako yan. Mas dakula niya ako ang kita kang Kristo sa bulangan. Kung minamanageran ninda, nagagana nga niya ako nin milyon-milyon or ribo-ribong pirak sa bulangan. Lalo na kung makusog niya ako ang buot, magapusta ng pirak. May mga Kristo nga niya akong abang yayaman na sa panahon na ini. May mga haros sa garo na mansyon ng mga harong. Nakapaadal, nakapatapos sa mga kaakian, ninda, naging mga professional. Sa pagkirikristo lang niya ako sa bulangan, mas magagayong panarong sa tuyakan ibang mga Kristo sa bulangan. Totoo ngayon pa din. Ito niya ako magtaga-research ka. Totoo yan. Pambira pala niya yan, Lingon yan pala niya, masindang kinikita. Mayo niya ako. Ang nagkumikita niya ako ngunyan, ining online sabong ni Atong Ang. Tagrabe ang kinakaltas na porsyento. Kaya niya ako pwedeng iyan, porsyentong iyan, magdago sa gobyerno, nga rig maitabang ta sa paglaban ta sa COVID-19. Pero kadakol na patingan niya akong mga sa online na iniyo. May mga nababangkag na naman niya akong mga magagatol sa postahan na mga sabungiro. Minsan niya ako may nagsasara na naman
properties dahil po sa pagsabong online. O, ganoon itong pulang manok. Ganoon itong istorya na ata pampasildo ngaya, ipinusta sa pulang manok, tigmaok si pulang manok. Tinadtad ning tama katong puting manok. Kaya sa pampasildo, narimati sa bulang kan iposta sa pulang manok. Ay, yung nga pa di. Ano pa nga pa di ang pwede niya kung dyan na nagtatrabaho? So mga paralinig, dyan sa laog, kada niya ako tapos konsultada, kada ribay, masigid nga na itong parasigid. Ay, yung nga pa di. May sweldo niya ako yan pa di. Ano pa nga pa di? Niya ako mga giter. May mga sweldo man niya ako, lalo na itong medyo striktong mga giter na din nagpapalaog libre. Ugman niya ako kaya ng management kang bulangan. Maririsamo niya ako an may sadiri kan bulangan. Kung dakul ang nagpalibre, tamurusangot ang lalawgon. Garo da man lamang magngirit. Garo pirmi nga niya akong nakasimangot. But sabi niya ako kaya. Kadakol nagpalibre, sa gate na magalaog libre para bulang. Arog pala niya nga. Pero niya ako kung naka-smile sa kagsadiri kan bulangan. Nakakawa siyang empleyada sa gate na istiktong maride, nagpapalibre. Dawa bistado kan busing niya. Kang kagsadiri kan bulangan, ay di nga pwede. May bayad niya. O, kaya obligado kang magbayad. May sweldo nga yan mga gater. May sweldo nga niya ako yan. So mga parking boy. Kumikita man niya ako dyan. So mga nagbabantay kan mga bihikulo, tinatawan niya akong tip yang kan mga bulangirong ng gagana. Dako na bubuhay niya ako sa bulangan pa rin. Iyo pala nga yan, no? Sa mga resort, dakol man niya ako nagkawaran ng hanap buhay. May mga empleyado man dyan. Kaya bako lang mga GRO nga niya ako, mga waiter, waitresses, mga empleyado sa mga beer houses na nagkawaran ng hanap buhay. Dakol po niya ako, padi ko. O kaya, ang tupada nga niya ako sa ngunyan, iyo ang dapat niya itong bantayan kan sa tuya niya kung mga kapupulisan, kan sa tuya mga barangay officials. Tabawal nga niya ko ang bulangan sa mga legitimate or legal na mga bulangan sa enterong Bicol, pero may mga nababaritaan kita niya ko na nagkakadarakop sa tupadahan. Umala nga niya ako digdi sa Iriga City, garo niya ako may pigkasuhanin na nagkadarakop sa tupada. Kaya bawal niya ako ang tupada. Dyan sa party kan iba pang banwaan sa Diring Kunada, so mga nagpapatupada dyan, lalo na kung medyo ang naglalamisa o itong inapod na lamisador, medyo may katungdan man sa gobyerno, ay baka ma-raid sinda. Tanangingisog mo niyan ang PNP. Apuera, mga tugang, kung ang PNP member mismo, nagbabantay na gaiter sa tupadahan, tangarig ngayang mayong dakop, ako ang mabantay sa gate boss. Pero daradagdagay man ngayaan sa kuya ngayang intelihensya. May mga nangyayari po kayan sa ibang lugar. Sa ibang lugar po, sa Metro Manila, may mga nangyayari na sa tupadahan, para mayong dako pa nagbabantay, ini pong member kan na PNP. Igwa na ba kayo itong pigpadakop si Mayor Isko Moreno, pati si PNP member na bantay sa tupadahan, pinakulong, pigkasuhan, pinatanggal sa pagiging pulis. Dahil meron anya tayong IMIC sa PNP, na yun nagmumonitor. Nagmumonitoran niya yon sa mga illegal na gambling. Kaya apodan niya tong chief of police niya sa Sarong Substation sa Metro Manila. And then pina-surveillance niya itong membro ka na PNP na yun mismo ang nagbabantay na gate sa gate, yun mismo ang bantay sa gate kan tupadahan. Tangari ngayong maayong dako, orag-orag ngay kaning pulis na ini, nakaabot ki Mayor Isko Moreno, pabantayan. Lingon ta daw ngayon, orag-orag kang pulis na ini. COP, tatanggalon ta ka ngayon kung dahil ka mag-iwag. Sa ka ngayon, aloy na pala ngayon, dahil mo yan aram. COP, hindi po anya, sir. Hindi po, thank you, Sir James. Hindi po anya, sir.
mayroon na niya dyan sa may simenteryo, nangyayaring tupada. Puntahan mo na niya at kung hindi, isasabay kita sa tatanggalin natin na opisyal ng PNP dahil tulog-tulog ka sa pansitan. Kaya nga maghiro-iro na ka mo. Anya, suhid kang ano nga digdi. Ay, make nga yan nga na nagmo-monitor kan mga tiwaling mga miyembros nga kan na PNP. Kaya inaaliluya ko ngayon, sabi ni Mayor Isko Moreno, mga PNP nga talagang mga tultol sa sendang trabaho. Pero inuumaw ko man nga itong nagpapangsyon na miyembro ka na PNP na may integrity, may monitoring and enforcement group na nag-i-implementar kan na lay na minasiod kan mga illegal lista nga miyembro ninda. Pero nga itong mga tultol sa saindang serbisyong miyembros kan Philippine National Police, sabi ni Mayor Isko Moreno, inuumaw ko. Galitan niya ako doon sa mismong nagbabantay sa tupada nga member nyo, nakabaro nyo. Kasi nakasibilyan nyo, kaya hindi yun ma-identify. Minsan baga, ang mga nagre-raid na PNP, si IDG, minsan man sinda naka-uniforme pag minarid sa mga tupadahan. Ano yan pala sa rules of engagement? Na PNP ba dapat pag minarid sa mga tupadahan nakasuot ba ng proper uniform ng PNP or nakasibilyan attire lang? Pag nakasibilyan sinda, kung marid sinda, dahil sinda mahalatang mga members sinda ng PNP or mga autoridad sinda, di ba? Pero ano po talagang tama? Anong pinaka-proper? Kung marid ang mga members kan PNP sa mga tupadahan, illegal gambling ini, mahal-mahal na patingon yan ang multa sa mga nagkakadarakop sa tupadahan. Garo lampas na 20 o 30 mil ang multa kayan. Pwede ka pang mapreso o mabayad ka pa ng piyansa na inaapod. Siguro ang piyansa kayan, baka mga 30 mil lang ngunyan, lana ka mahal. Ngunyan, kung ma-uniforme mang kaya, nakasimpre, nakabalat ka dyan, ralapagang kaya yan ay. Pag nagabot ka mo dyan sa tupadahan, sa area, durulagan yan, nagaro na hinurukay ang mga paratupada, kamuman, raralapagon nindong mga autoridad sa mga nagpapaturupada. Makuha ka mo ng mga ebidensya, kwarta, asin man mga manok, ba nga dyan, may tari pa ang mga manok, na iyo ang magiging ebidensya laban duman sa magkakadarakop sa tupadahan. So yan ang nangyayari. Kaya siguro baka ina-allowed man na itong madakop, masakyada sa mga tupadahan na mga member kan CIDG o PNP, dapat gawin ng mga nakasibilyan. Pero sana anipadara kan sa endang pinaka-big boss itong bakong parabulang. Tati bakit bago man mag-read sige pangunang pusta, maray kong ganata. Sige sana ngayon ka mo. Nagkakabig-kabig ngayon kami digdi. Sige lang. Pero paano kung madaog? Ay, ridonan Tagaring magkabalik sinadaog. Ay, makonsilo, po. Ay, tarang padornungan sa naman digdi sa babaw kang kinabahan. Kung medyo madunong-dunong ka, marerayan sa imong pagkabuhay. Pero dapat po gayud maging sincero kita sa kampanya kan sa tuyang presidente na ang gabos na bawal sa lungat sali dapat panimbagon asin man dakupon. Kung halimbawa, bawal talaga po ang tupada, dahil i-authorize yan, asin dahil allowed ka na sa tuyang mga opisyalis di gobyerno na orugnakan sa tuyang PNP. Oras, in kaso, ayan, ang maorag kayo ni. Igwang madakop, asin masampulan, na member kan PNP, na yaon sa garo nagpoprotehir o nagbabantay sa tupadahan, asin madakop sa gigibuhon na raid, halimbawa kan pinaka kumandansyang halangkaw na nakakasakop sa endang unit. Pwede daw natanggalon sa serbisyo ang pulis na yan o ang autoridad na yan, asin na kasuhan, isabay ang chief of police na turog sa pansitan.
asin ang saindang intelligence na nakakasakop ka na sinambit ng bagay. Or dapat na isabay sa kaso ang barangay officials na sa Roma na turog sa pansita na nagkakaigwa na pala niya yung tupada dyan sa barangay nindo. Dahil ka lamang ngayang iuwi ni ay sa sendong alkalde. Kaya dapat po magin ang sa tuyang mga alkalde, orderan ang sendang mga chief of police na bawal ang tupada. Masabi po ang iba, Mayor, migpiesta po ngayon kaya ka na mo sa to barangay na mo. Baad po tugutan man ninyo na maka fundraising, ano nga po ka ni fundraise, makapag fundraising man lamang ngayon kami, hali sa tupada. Gulpi man po pati ngayon parabolang dumaan sa samuyang barangay. Kaya itong mga panahon, garo, piga-allowed dyan, kana LGU, pero bakong gabos. Tinataanin na, garo, kung igwasindang project ang barangay, garo kang panahon, garo, minapasar nin sarong resolusyon ang mga sanggunian bayan. Para lang tugutan sinda na mag-operate nin tupada o buro lang sa barangay ninda, at least mga 1 to 2 days lang siguro nga ni. Oh, sige na nga yan, mga 1 or 2 days lang kamo magpatupada para maka tipon man kamo nin na sintabo para man sa sendong project sa barangay. Yan. Pero kaipuan po kayan, ang resolusyon na tugot ang sanggunian bayan nindo sa sendong operasyon. Or else, kung mayong pagtugot ang sanggunian bayan, may bendisyon sa alkalde, bawal po yan. Baka pati ang alkalde nindo, pag naaraman yan kan reading team, sumabit pa. Na minaluwas na nagiging protector pa kan illegal na tupada. Kaya dapat ang ayan na ini pong sa tuya pong PNP, medyo maging stricto po talaga kita sa mga illegal na sugal arog kan tupada. Mayo man maraot po, ta nagpapasunod lang po kita kan batas, kan sa tuyang lay. Nakakahirak. Arog sa amigo ko na sarong chief of police na mahigos, maray, seryoso, sa pagpautob kan batas. Diyan po sa Banwaan kan Bato, nakahirakan sa kuyang amigong chief of police, si Major Andro Alcomendas. Ninuli po ta kanpig raid ninda an tupada operation sa lublub bukid ng barangay sa Bato or itong mga harayo na talagang barangay diyan. Kanpig dadarakop na ninda, rinaralamag na ninda itong mga paratupada. Siyempre, madalagang ka. Respido niyan magdurulag. Lamag-lamag ni Chief of Police sa Alcomendas. Suba-subawan mo yun na nagpaglukso ka itong biglalamag niyang paratupada. Luksuman siya. Pagbagsak niya, nabagsakan niya po. Itong nakausling kawayan na matarumon ay tanawakwak po ang sayang hita. Sobrang kulog, sobrang lugad, sobrang perwisyo, sobrang gasto sa ospital. Sa pagsunod, as in in line of duty as chief of police para ipautob ang lay sa pagbawal sa mga illegal na sugal arog kantupada sa sinambit ng Banwaan. Sa diring gastos pag ito ni COP. Kan inoperaran siya, piglinigan si lugad niya, tinahi. Hanggang nagbakal pa siya ni nasugkod. Scratches, tapos nagmintin pa hanggang sa luway-luway pong nagpapapila siya. Aros day siya nakakalakaw, nagsapo ng lugad. Tapos pigpapasil-pasil sana. Kani ba niya itong mga kababayan na magparapaturupada? Ano na tayo? Barangay officials po, wake up. This is a wake-up call para sa Indo. Magtaga-monitor po kamo. Magin po ang mga namamanuaan sa lugar na nagpapatupada. Ipaabot nindo sa mga barangay officials nindo. Pag di nag-aksyon,
isumbong na nindo ang tupada sa kan barangay officials nindo sa PNP. Pag day pa mag-aksyon, isumbong na nindo sa mayor. Pag day pa mag-aksyon, isumbong na nindo sa pinakalangkaw na opisyal kang gobyerno, asin kan sa tuyang mga autoridad. Tangarig sinda naman ang mag-aksyon. Pag day pa mag-aksyon, isumbong na kipapadigong. Ki Presidente Rodrigo Duterte, taiguaman siyang numerong tao sa public para idayal ang sendong mga sumbong. Nalingaw lang ko kang number eh. Tangarig maleksyonan po itong nagpapabaya sa sendang mga responsibilidad, obligasyon sa gobyerno asin sa publiko. Mga tugang palayugan ta daw naning good morning ang sa to'y mga Facebook live viewers. Nakawatching an saro sa Maygos na barangay health workers kan barangay Sagrada Bao Camarines Sur na pinamamayo ni punong barangay station manager Melvin Barayoga. Sabi ni Ma'am Gina Barameda, good morning po sir. Paki-shout man po barangay Happy Fiesta kay Mayor Jeep Bisenyo, Kagawad Edi Bayos. Ano to si Kagawad Gali Bayos? Bako na tong sa San Isidro ano? Pero kumusta ang kuman si Kagawad Gali Bayos kan ay ano siya garo Bulwang Bao Camarines Sur. Si Mayor Jeep sa barangay San Isidro Bao Camarines Sur and Kagawad Edi Bayos. Happy fiesta po sa endo. Sa kada especially to Gaiti family. Ex-Mayor Mel Gaite and Engineer Alexander Gaite of San Isidro Bao Camarines Sur. Happy fiesta po sa endo kabos ha. Mayor Jeep Bisenyo, happy fiesta. Kadakol kuta ng gusto makipangmiestang mga fiesta goers ang unyang kundi pandemic paano daw yan? Pwede man gayod putsiko na lang gayod ha. Pwede man gayod patos-patos na sana. Pwede man ipadara. Kita digdiyo kung mahira ka na mapadarahan ni Ate Gina. Pwede man kita digdiyo nga makanamit kan mga handa ninda. Good morning man ki Hermana nga Monica Periki kan Limasol sa Ipros also watching and gusto niyang bation ng good morning nag-watching man sa toya. Mabuot, maskulado, guwapito, talented, professional na maray. Garo professor siya sa sarong universidad. Si Mr. Jose Alvaro Borromeo. Thank you so much for watching, sir. Thank you, man kay Hermana nga Monica. Sulot ko na pati Hermana ining t-shirt na pinadara mo sa kuya. Kaya niya ako, garo mapresko ang hawak ko ngunyan ta. Iba man palang talaga niya ako ang t-shirt na hali sa Limasol Cyprus. Medyo mapurpose ko sa pagmati. Thank you so much. Si Hermanang Melanie Mendoza man. Saka si Hermanang Michelle Pasiti. Nag-message man niya na pagkaaga. Sabi ngayon ni Hermanang Melanie, magbakal ka ngayon take out sa kumbako ngayon sa sarong sikat na restaurant dyan ta. Dahil na magluto nga si Ate Clemen, magbakal ka na sa nangayang take out. Padara ngayon ni Ate Munay from Limasol sa Ipros. So, salamat niya akong maray. Yaw nan mga ayudakan sa tuyang mga tugang na pag nahiling nindang nagkukupos-kupusan sa kung limugmugan garo ngayon mayong kwarta si kuya. Kaya salamat na maray sa ayuda. God bless you more. I love you so much, mga sister. And si pating mga nagwa-watching sa tuya. Digdi daw. Bakit gwapa digdi? Okay. Good morning man sa gabos natong mga parantabay. Diyan sa district office ni Congresswoman Josal Portono mga tugang. Good morning. Lalo na kay Ate Maribaldo sa Quadrante. Igwa siyang pigpost sa
sa iyang Facebook na magkakaigwa po nin programang ano po, libreng pagpaadal sa driving ang office ni District Office ni Congresswoman Josal Portuno para po sa mga OFW na mga nagkawaraning trabaho dahil po kang pandemic. Nya ko Ate Maria, ano man ang mga requirements kayan? Simple sana nga ang mga requirements. Good morning, Kikagawa. Dapi piyesta. Sa San Isidro pala San Agustin pala ni Kikagawa doon. Happy piyesta sa mga taga San Isidro, Iriga City. So, ang mga requirements nga, photocopy, birth certificate, 1x1 picture with white background. Ay, niya ako iyo Ano pa nga niya ako, Ate Marie? Certification from barangay as a displaced worker siya. Yan ang pwede ngayang makalaog sa libreng driving school or driving lesson or course. Ano yan? Nabako man yung course. Garo, libreng pagpaadaling driving sa mga nawaraning hanap buhay ng mga OFW mga kababayan sa Rinconada. O ano pa niya ako, Ate Marie, ang mga requirements bago ka dyan makalaog libreng pag-driving. Tangarin niya kung baad mag-accredited dyan, eskwela na ma-under, na mapa-eskwela kan driving, baka niya ako accredited kan LTO, ako on ang certification nindo, para makapagkuha nin student permit. Mga gustong makakuanin na lisensya sa pagmaneho sa Land Transportation Office sa Iriga, ang test na maiproseso na makakuanin non-professional or professional license, driver's license. Ano pa niya ako, Ate Marie, ang requirements? Photocopy nga kan high school diploma. Ano pa niya ako? College diploma and transcript of record. O ano pa niya ako? Barangay certification na displaced worker siya. Ano pa? Kung LSI, balik probinsya, returning OFW, if OFW nga ya. Ano nga niya ako? Kung if o kung OFW, photocopy nga ya kan passport na may working visa stamp proof na nag-work sila abroad and nawaran work because of pandemic, dangan magkuha pa nga yaning OEC. Ano niya ako daw yan? Overseas Employment Certificate guide niya ako. Deyo, may sabihan akong mga berbisto ko man na may palibreng pag-schooling si sa driving nga si District Office ni Congresswoman. Nabasa ko niya ako sa kakachat ko niya ako si Ate Marie. Kanti naramang ko tong pagkukumbinsi kong OFW na makabalik-balik sa pagtrabaho sa ibang bansa. Sabihan ko kan mga requirements ni Ate Maribaldo sa quadrant. Nasilya kan pati ko. Ay! Na ako na makalibre ka na. Say-sayang ko mga requirements. Nasilya kan pati ko. Ay, tanako ba nan pati ko? Nabutasan ko pati so kapot-kapot ko ay indangan niya ako. Kaulayon talagang doon niya ako si Congresswoman Josal Portuno na ito niya akong padiyong ko na sinabihan, nasilya kang pati nga niya ako, ito OFW ma. Aros niya ako, sikadan ako kan mga requirements. Self-delivering driving nindo sa district office with the test na siguro nga niya ako ta 15 days na kayo pati nga niya ako pa di. Driving na 15 days. Pero malay mo niya ako kung may libreng allowance. Naitawa si Congresswoman Josal. Kung di ano nga yung mga requirements, kan isa-isa kumbaga si requirements. Daog pang tapirangon ako itong padiyo ko. Di mo ngayon kung pagsungutan amay pa. Magdadalihan nga kita padi ko. Ay, timpla mo naman lang lugo niya akong kape. Lingawi, pananga niya ako yan. Kung di mo kurusunada ta. Mayaw nga na nga kung pambakal bagas. Padudumanan mo pa nga ako sa uwa. Padudumanan mo pa nga ako sa kumpany ko sa Manila. Para magkuha kan
kan OEC, kan certification na na-display nga ako, makuha pa ko sa OWA, makuha pa ko sa barangay, sa kuya ng certification ako display OFW. Pirmi na yan sa OWA or sa kung saan pang kung ika daw nga pa di, amay-amay pa nga, kinukonsumisyon mo nga ako. Magkakadalian nga kita pa di, pag sinirit mo nga ako mag-enroll sa libreng driving. Ay, indaman niya ako, takadakon mo. Bago man niya ako kung may kagustuhan, because istorya ko lang sa imo. Nga niya ako mga requirements na yun. Bueno, mahanap buhay daw muna kita. Pagkatapos ka nahanap buhay, mabalik kita sa programa. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenis Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. Ang programang ini hatod man sa Indo ni Kagawad Gali Bayos. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Kung ang hanap nindo ginhawang namamatean, Ramadama ang sagot dyan. Pinaghalo-halong herbal oil extract, arugan lemongrass, virgin coconut oil, neem tree, acapulco, bayabas, pandan, sampagita, asin menthol. Ang Ramadama katabang pag may kalintura, abo, sipon, kulog sa tulak, joint pain o kasukasuan, allergy, arthritis, back pain, muscle pain. Pwede man gamiton na repelang. Aprobado talaga bastang Ramadama Massage Oil ang kaiba. Epektibo na, barato pa. Ramadama is open for resellers and distributors. Just contact 0930-269-5362 or message at Facebook page Ramadama. Ang Ramadama Massage Oil available na sa mga binasunod na outlets sa Bula, King Remel Variety Store and SLBG Drug Store, Bato, Farmacia Nazarea, Buhi Pharmacy asin Farmacia Nazarea, Baaw Pharmacy asin Buhi Pharmacy, sa Nabwa, AMF Diamond Pharmacy, sa Naga, Tarian Pharmacy, sa Pamplona, ACT Med Pharmacy, San Fernando, NTC Pharmacy, sa Libmanan, Quintin and Queen Beauty Essentials, sa Calabanga, Grand Central Drug Store, sa Pili, Lisa Joyce Drug Store. Kun ang hanap nindo malinig, malipot asin masiram na namit nin tubig, yaon na sa Santo Niño, Iriga, an Abi Aqua Cool Water Refilling Station. Abi Aqua Cool Water Refilling Station nag-agi sa magkapirang purification system nganing maging malinig asin masiram ang inumo na tubig. Abi Aqua Cool Water Refilling Station. Purified drinking water, your water that's worth every drop. For inquiries, look for Aurora B. Ilianza, located at 258 Villanueva Street, Santo Niño, Iriga City, or call 0912-676-6649. Mga tugang, an Office of Civil Defense OCD Bicol nagpapagirumdom kan mga dapat niya tong gibuhon sa panahonin kalamidad. Perming iandam ang pamilya sa anuman na kalamidad asin katibaadan, orog na ang bagyo, linog, pagtuganin bulkan, asin iba pang peligro sa buhay asin propiedad. Perming magantabay sa radyo, magdalan sa telebisyon, tanganing maaraman ang mga abiso asin patanid hali sa RDRRMC Bicol. Hali sa PBOX, hali sa Pag-asa, sagkod sa iba pang ahensya kan gobyerno. Iandam ang gubag o ibaldi kan sa indong pamilya tanganing maparikas ang pag-ibakwar kung kinakaipuan sa anuman na kalamidad asin katibaadan. Daiman paglingawan,
an first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, an pito, posporo, asin iba pang importanteng kaipuhan, arog kan tubig, gubing, asin pagkakan, na kayang konsumohon magdurar nin tulo, abot sa 5 aldaw kung magpasiring sa evacuation centers. Tandaan ang mga emergency numbers kan mga autoridad, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, asin kan lokal na gobyerno, asin magpartisipar sa mga trainings, emergency drill, sagkod iba pang training dapit sa Disaster Preparedness and Response kan OCD Regional Office 5, Provincial DRRM, asin lokal na gobyerno. Ang sa indong Office of Civil Defense sa Bicol bukas 24 oras, 7 aldaw, 24/7, asin nakaandam na magtaonin serbisyo ano man na oras duman sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L. Yucot, asin pwede man sindang apudan sa hotline number 052-742-1176. Sa OCD 5, bida ang handa. City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L. Yucot, sa hotline number 052-742-1176. Daing pa ibabaw, daing pa iraro, gapos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako'y nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas, above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung maka 1 buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Noong April 3, 1995, idineklara ni Pangulong Fidel V. Ramos ang buwan ng Abril bilang Broadcasters Month. Arawin man o ulanin, sa digmaan at sa kapayapaan, sa tagumpay at sa pagkatalo, sa lungkot man o sa saya, sa hirap at sa ginhawa, mula sa lupa, sa dagat at kalangitan, nananatili sa himpapawid. Para sa inyo, ngayong Abril, ipagdiwang ang Broadcasters Month, isang serbisyo publiko mula sa KBP. Mga tugang, balik kita sa tuya pong programa. Basahan ko lang po ang iba pang mga text messages sa tuya pong text line saka sa tuyang Facebook page, Facebook Live. Alis sa tuyang mga parantabay sa mga sa mga viewers tano po. Sabi ni Hermana Michelle Pasiti, have a nice morning po, Sir Idol Joe. Please pakibati yuman po ako sa mother-in-law ko ng happy birthday po sa kanya. Ano na po siya, 66 years old na po. Ngayon araw, aldaw na Sabado, pitsa 15 kan bulan in Mayo. Happy birthday po sa mother-in-law ni Hermana Michelle. Diyan sa Banwaan po kan buwi na si Mrs. Concepcion Misalutcha Morante. Happy birthday po. May you have many more birthdays to come. At hello po kay Rosel na nandyan po sa farm ni Vice Mayor Mercurio Umar po. Nandyan si Rosel po, ang aking anak. Nagbabakasyon po kay Uncle Omar Mercurio. Ayun. At sa Sabinorio family po. Thank you so much. Ayun. Sige. Ingat dyan Rosel, and good morning. And happy birthday kay Mrs. Concepcion Misalutcha Morante Obuhi Camarines Sur. Okay na Shell. Nabati ko na Shell. Good morning man kay pamangkin na pinakang magayon.
pinaka-sexy, sige ang yaman sa online business. Si pamangkin kong Cristel Habana Mendoza. Good morning sa emo. Sabi niya, good morning manangkol. Si James Daa, ang sa kuyang partner na gwapito, pinapaabutan maning good morning. Ni hermanang Monica Pirique of Limassol Cypro sa pag-assist sa kuligdi sa computer. And salamat po sa indong mga nag-review sa tuya pong programa. Sa mga nag-text man, Sir Joey, tangarig mapunduan topada, ibalik na po kan IATF ang burulang sa mga legal na bulangan sa Bicol Region. Kasi under MGCQ naman po tayo. Ayaw, digdi man sa saro. Sir Joey, dako lang tabang po ang mga bulangan sa Bicol. Tadakol man po dyan natatabangan ang mga parabulang, mga sabungero. Igwa po dyan natatabangan ng mga naghahagad maning pandagdag pambakal bulong. So mga may nagadan, naghahagad man pong abuloy. Pigi-iritsan po yan ng kwarta kan mga bulangero kaya nakatabang man po sinda. Ay, yun. Iniman saro. Sir Joey, maski sa mga paralimos po, natatabangan kan mga parabulang man. Kaya lang po, nasasakitan po ang mga paralimos kung sa inagit maluwas ang mga gana. Tani ba po kaya mga parabulang, abo man maglimos sa mga ibang alabado, ang sabi daw og sinda. Ay, pambira man. Dahil mong pwede po yan Siguro naghahambog nagpuputik man ang ibang parabulang. Nadama gana sasabihin sa paralimos daog. Ay, pambirang buhay tayo niyo. Maglaag na ng duwang agyan ansaro sa mga daog. Ansarong agyan sa mga gana. Tangarig duman man magpilan mga makiki agad barato. Ay, pambirang buhay tayo niyo. Good morning mandaki Jimmy Gonzon, ang sa tuwing maskuladong information officer dyan sa transmitter site. Binabati maning good morning ni hermanang Monica Pirique. Beno, balik naman kita sa tuyang pag-urulay-ulay. Digdib mo ka sa probinsya ng Camarines Sur mga tugang. Sa latest information na nakuata, as of April 15, 61 new COVID-19 cases po. 24 from Camarines Sur, 37 from Naga City. So, 61 na naman ang bagong kaso Kaya sa mga pasaway, stop the spread. Na COVID-19, please. Sa Naga City, 2 sa Daingdang, Concepcion Pequeña 2, Del Rosario 4, Triangulo 7, Cararayan 3, San Felipe 4, Calawag Concepcion Grande 8, Balatas 2. 1 case repeat swab already reported in previous weeks. Contact tracing and lockdowns ongoing. Camarines Sur data courtesy of PDRRMC, Edmero Camarines Sur. Ilingon taman daw digdi ang dito sa Camarines Sur partikan Baaw sa Baaw sa Nicolas 2 an history of exposure Candelaria Quezon detected at Del Gallego border. Dako lang tabang talaga ang Del Gallego border sa pag-stricto po kan mga minapuruli sa probinsya kang Camarines Sur. Sa Agdangan Baaw Saro unknown. Sa Barangay San Juan Baaw, Saro, unknown. Sa Baaw San Vicente, 2. Close contact of Bicol number 5836. Ayan. Sa Partikan Kanaman, Haring, Tulo, unknown. Kanaman Baras, Saro, unknown. An history. Sa Partikan na Banwaan Kanlibanan, ang barangay ninda na igwa pong nakaso ng COVID ang Kamambugan, Saro, unknown, and history of exposure.
sa Candato, Saro, tapos sa Station Church site, Saro man. Sa parte kan Banwaan kan Sipokot, ang mga barangay, ang barangay Tara, Saro. Positibo. Sa parte man kan Del Gallego, Sinok Nipan, 1 Saro. Sa Calabanga, sa barangay San Antonio Poblacion, 3. Sa Kamaligan, San Roque, Saro. Sa Pilik, Cory, Saro. An history of exposure kani, close contact of vehicle number 5842. Sa Banwaan Kanggoa, sa barangay San Benito, Saro, an history of exposure unknown. Sa Lagunoy, an barangay San Isidro Norte, nagkaigwaning sarong kaso. Tapos sa Banwaan Kantinambak, dyan sa Karoy, Kanayunan, Saro, close contact ni vehicle number 5936. Sa Partikan Banwaan Kanbula, dyan sa Bagumbayan, Saro, close contact of vehicle number 5831. O kaya pala sa sa MP ito, yun pa lang yung sa to yung nakuha ang data So dahil pa nawawara po ang kaso ng COVID sa di po kanatong probinsya ay inda. Pasalamat daw kita mga tugang nag-istrikto po si Governor Mix Villaferte dyan po sa Del Gallego checkpoint. Libre man po dyan ang swab test. Takon dayan na sa swab test na antigen test, mga nag-uurli sa Camarines Sur sa Bicol, baad dakol ng mga nagpositibo ni COVID-19 sa satuya pong probinsya. Kaya salamat kay GovMix. Siri man po dyan sa Partikan DPWH sa Rinconada, nakabase sa Barangay Santa Teresita, Bao, Camarines Sur, may nag-positive man pong mga empleyado. Barita ko, mga 8 na kayo dahil nagpasiguro po si District Engineer Timbang, Gima Timbang ata yun, ang District Engineer na bago dyan sa DPWH sa Rinconada, nagpa-antigen test sa gabos na mga empleyado. May sarong pribadong hospital na pinagkaulay, binayadan, mahal man pati pala ng bayad kayo pero sinagot naman guide ka ng opisina. Dangan, nadiskubre na may 8 nag-positive. Kaya itong 8 nag-positive, bigdaratulos sa mga isolation facility, pinagtawanan na ni na magkakanigong medical assistance, nagpaparahay na po iba. Kaya lang po, ang makatakot kung naulakitan an sa indang pamilya. So tulos man pong nag-schedule ni na pag-disinfect sa enterong building, compound, kan DPWH sa Rinconada. Ang mga opisyalista po dyan sa DPWH. Sa ngunyan po, dahil mang problema, dagos-dagos ang transaksyon, through skeletal force, ang paglaog ka na empleyado. Pero, garo 30% na mga empleyado lang ang naglalaog, oral daw, from Monday to Saturday, or to Friday. Monday to Friday. May gwardiya, nag-aasikaso. Alagad po stricto sinda sa pagpalaog sa mga taong may katuyuhan sa senda pong opisina. Dahil po nga nagkaigwanin positive case of COVID-19 na empleyado kan DPWH. Kaya may hugasan dyan ng kamot, may alcohol na perming preparado, pero dahil na po sinda basta-basta nagpapalaog para dahil po makaigwaning problemang may magkaigwa pa ng hawaan. So mga contact tracing po, ginibo na. So mga nakasalamuha, medyo nag-home quarantine sa iba. Na sa iba man po, no problem naman.
So, mayo po kitang problema, tamagin ang mga field employees, so mga trabador sa luwas, sa nagpapadagos na mga proyekto kan DPWH sa Rinconada, dagos-dagos man po ang trabaho. Yan po ang sa tuyang na ako ang information. Update sa DPWH. Mismo ali kay Engineer Aris Hermoso na iyo po ang tagapagtaram kan DPWH sa Rinconada at the same time siya po ang pamayo kan Quality Control Division kan sinambit ng ahensya kan gobyerno. Tan gusto nga ni kay ito kan LGU Bao, i-lockdown na yan na opisina ngayon, kundi dahil man palanta. May memorandum guide kaniya na IATF na itong mga national government na magkaigwaning positive sa COVID-19, dahil po ito totally i-lockdown. Open manggararay sa public ang transaksyon, pero stricto ang implementasyon kan health protocol, but by skeletal force ang pagtrabaho ninda sa aldaw nin opisina sa senda pong sa mga ahensya kang gobyerno. Kaya depo pig lockdown ang sinabit ng ahensyang ini nasyonal na nakabase sa barangay Santa Teresita, Bao, Camarines Sur. So, ipangaradyo ta po na sana gabos kita ligtas sa COVID-19. Maka-recover man po ang mga nagpa-positive sa hilang na ini, sa virus na ini. Belated happy birthday man kay Madam Iris Baraero. Belated happy birthday na pala nung nakaibanan ko siya sa La Consolacion sa Iriga City kan mga panahon. Saro na siyang asinsado ngunyan. Budget officer na bagay ni kan Bao, kaya palayog ang kuman. Nina belated happy birthday. May we have many more birthdays to come. To Miss Iris Baraero o Bao, Camarines Sur. Good morning kay Kagawad Ilma Dili Magaspi o San Agustin, Iriga City. Next, abangan na po nindo ang masunod na programa from 10 o'clock up to 11 o'clock in the morning. Mga buhay-buhay sa barangay ang sendo dyan na maantabayanan with our very own talented barangay Kagawad, future city councilor of Iriga City. Future principal. Ma'am Honorable Kagawad Ilma Dili Magaspi. Standby po kamo pag 10 o'clock. Abanganin doon mga magagayon niyang tema para po sa mga buhay-buhay sa barangay. Okay? Good morning man kay Skylab, nagrampa nagaantabay man siya pirmi sa tuya pong programa si Sir incoming City Councilor Skylab nagrampa Regalado. Nako Kagawad, kumusta man niya ako ang serbisyo kan Kaperte Medical Mission. Tagarwa niya ako, nahiling ko sa pig post mo. Kadakol-dakol kang pig house to house.
Ayun nga, Uncle Joey. Malatakan sa rungaling aldaw, tulong surunodan ng mga barangay sa Iriga City, ang pigpasyaran mi, nagralakaw lang talaga ngayon talaga kami, kuya. Kaya, sa tulong mga barangay na darami ngayaan medical mission, medical backpackers team, ang mga barangay na minasunod, ang Santo Niño, San Pedro, asinman Santa Maria, kanakaaging Mayo 11, 12, asin 13, an samoya ngayang pigdumanan para iatod ang serbisyong Kapuerte, medical program, assistant program, sa kaining Kapuerte Medical Mission. Kaya banan ang mga backpackers. Daradaran sa indang mga medical equipment, mga bulong, may mga vitamins, may mga kung ano pang pwedeng itaong serbisyong libre sa yung mga nagtitiyo sa sinagihilang ng mga kababayan. Lalo na kung may sa mga lublob na kayong lugar, dahil na madaranin itong diagnostic van, may libreng lab test and blood test dyan. May x-ray na, may ECG pa, may ultrasound pa. Di ba? Libre po yan. Kita lang sa Bicol Region ang igwa po ng diagnostic van. Kaya maswerte kita. Kay Governor Migs Villaferte and Congressman Elry Villaferte and Luigi Villaferte, dakol na mga nagtitios kitang kababayan sa Camarines Sur, bako lang sa Iriga and Rinconada, ang natatabangan kan sa indang programa medikal. Malata ang nakitared mi ngaya ang pasyenteng gabos na naserbihan mi sa tulong barangay, inabot ning 431 patients. Pigparalakaw lang na Skylab yan, ang kaming Councilor Skylab, nagrampa regalado. Matyaga po sinda, talagang nahihira kasi minaturo ngayon luwa ko, Uncle Joey, pag ang pasyente ngaya bedridden, dahil na nakakahiro, nakakalakaw, kinakaulay ko, kinakumusta ko ngaya, tataang ko ngayon kung anong hinahagad. Malata, ang medical, Kapuerte Medical Headquarters na po, talaga, dakol tinatabangan ka ni. Kung nadawag nindo ka subago si pigplay ko, so taga Kalabang ka, naghagad ni na burial assistance, tinawa na ning balikin si Mil. O digdi man sa Iriga, ababa ng 5,000 na itinatao kang Kapuerte. Dako lang tabang sa mga pamilyang naghahagad ng burial assistance sa opisina kang Kapuerte Headquarters sa Iriga City. Kadakol po, dakol, pati itong mga kababayan tang may bayadan sa hospital. O natatabangan po ini, kana Kapuerte. Kaya grabing tabang ini. So, medyo pasalamatan ta po ang mga Kapuerte Medical Team, backpackers, napadagos pong naghatod kan serbisyo medikal, kan Kapuerteng Medical Services, kan sa tuya pong gobernador, na iyo ang masunod na congressman sa Rinconada area. Ayan, kaya nahiling ko nga ni sa picture niya, o pigalakaw ninda, mga lublob ng lugar ini, may patukad, may paroso, o may mga bedridden, pigdudumanan ninda. O yan. O, kaya salamat kay Skylab nagrampa regalado sa sakripisyadong team nindo, mga backpackers, team kan medical mission, napadagos na nag-aasikasong matawanan ng pagmalasakit ang sa tuya pong mga kababayan. Okay? So, congratulations sa Endo Giraray. Again, congratulations kay Governor Mix Villaferte,
ano na po siya, saro na po siyang officially voter na po siya kan Camyas Street, Barangay San Nicolas, Iriga City. Pwede siyang botohan, pwede pa siyang magboto gamit na sa iyang address, istaran sa sinambit ng barangay. Ninulita ang Election Registration Board kang Iriga City denied the consolidated opposition and approved the application for transfer of registration record last May 10, 2021 from precinct number 0067B, Barangay Cadlan Pili, Camarines Sur to precinct number 0159B o Barangay San Nicolas, Iriga City, Camarines Sur of Governor Miguel Luis Reyes Villaferte. So, yan po Governor Mix Villaferte now officially registered voter of San Nicolas, Iriga City as per Election Registration Board of Iriga City. So congratulations again and welcome to Governor Miguel Luis Reyes Villaferte and masunod na congressman kan Rinconada area. Welcome. Kadako lang gustong maging kataid si Gubmix sa Rinconada. Kadako lang naugma, kadako lang nagrurukyaw sa kaumuyahan, kaugmahan, nasaro na pong lehitimong residente asin botante sa Iriga City, si Governor Migs Villaferte. Kaya dagos sa iyang pagkandidato sa representante kan ikalimang distrito kan probinsya ng Camarines Sur, ang sa iyang campaign manager, mayong iba. Sa tuyang dating former Congressman Salvio Sal Portuno Senior. Na ang problema ni Kung Sal, aram yang kaniba. Ano man yan? Ang problema niya ako, ni Kung Sal, sabi kan barkada tang broadcaster, kung paano ang paggastos. Ay bako kaya nga niya akong kuripot. O kaya tarangkilo, sabi nga ni kasi, kaya isang text lang. Ang sa imo ngayang puso mauugma sa iko. Oras tangon yan mga tugang, iguana sa ng 10 minutes before 10 o'clock in the morning. Uy, pumpyang Sa mga late tuners good morning. Yaong kita sa programang Bicol Connection kan RPN DCKI. Sa mga Facebook Live viewers na open pa lang kan sa mga Facebook, good morning. You are watching over RPN DCKI. This is your host Joey Habanalim. You're welcome. Mga tugang, day pa nag-iinit sa Tokawan ang lubot ni PNP Chief General Guillermo Illasar sa pwesto ang masunod na ang mga accomplishment na ipinapamalas kan kapulisan sa bilog na nasyon. Inot ang pag-neutralize kan PDEA sa drug syndicate kung saan duwang nagadan
matapos manlaban sa isinagibong by bust operation. Maging sa parte kan Iloilo City, sunod-sunod ang paglambat sa mga drug pushers. Napagtuunan na naman po nin pansin ang mga illegal na tupada o mga sabong sa mga lublob na mga lugar, kung kaya ang mga nagkakadarakop himas sa bat-bat na rihas. Dako lang angat ki Ilyasar ang mga pasaway o mga nagbabayular sa mga health protocols. Haros sa uminabot na sa kabangang milyon ang mga nagkakadarakop dahil sa daipo pagsulot nin face mask, face shield, as in social distancing sa luwas kan sa indang mga harong. Kadakol man na nagkakadarakop dahil sa pagbayular, paglapas sa curfew, bakong parpareho ang mga city ordinance and local government units, kaya iba-ibang oras, iba-iba man ang kaatubangon kan mga nagkakadarakop na mga violators. Magin ang mga nagsasamantalang mga negosyante, anday man na makakaligtas sa kalampag ni Ilyasar. Ipapasarado ang mga ini. Kuning kaso magbayular sa health protocols, arog kan pagdagsa kan mga parokyano na naglalapas, nagbabayular sa inapod na social distancing. Arog kang nangyari kay itong Mayo 9, Mother's Day. Nagduman ang team ni Gary De Leon sa sarong TV network sa Caloocan City, kay banan ang kamera man kay ni para kuanan ang nangyayaring urulay-ulay, turumpukan nin an reaksyon kan mga taong nagarlaog kasi naguluwa sa mga resort. Pero ang nangyari, aranggutan po ang mga taga-media, magin ang cameraman, itinuldang, pinagtarabang-tabangan na banugon, kan magturugang na construction workers habang nagkukapo ng video sa mga taong nagarlaog sa sarong sikat man na resort sa sinambit ng lugar. Nag-viral man po ang mga nako ang video as evidence. And saro ini ngayagayaga na pagmatagas dahil pagsunod sa mga ipinapautob na mga lay para sa health protocol para maging safety, ligtas ang mga namamanwaan. Hayagayaga na matatagas talaga ang mga payo kaniba na mga negosyante. Padagos na pinagbabayular ang mga health protocols. Pero sabi po ni General Ilyasar, dahil na ini mauutro pa. Taday niya nasasanton ang mga mabayular, malapas sa mga health protocols ng mga negosyante. Magin ang mga lapa, bugok na inaapod ni Ilyasar na mga membros kan Philippine National Police, Fuera de los Obos, as in Fuera de los Obos. Pinatanidan niya na po na itong mga iskalawag tatanggalon niya sa serbisyo na miyembros kan Philippine National Police. Inuumaw ni Ilyasar, as in inuumaw kan media, kan istasyon na ini, ang mga opisyalis, miyembros kan Philippine National Police, na mga malinig ang sa endang pangaran sa pag-sirbi sa publiko, abong mamantsahan ang sa endang pangaran asin ang sa endang uniforme, naudok sa buot ang pagsirbi sa mga namamanwa ang Pilipino. Alagad duman sa mga iskalawag, sa mga bugok o barumbado na naimbulto sa mga kararatan. Iyan po ang isusunod ni General Ilyasar na baklason, taranggalon sa saindang serbisyo, taday sinda na bagay, dahi sinda na nababagay sa hanay kan sa tuya pong kapulisan na luway-luway na nakakabangon na po ang saindang reputasyon
ang sa indang organisasyon dahil sa ipinapailing na galing, tibay, asin tama, asin seryosong serbisyo sa publiko kan sa tuyang mga maray na mga membros kan PNP, lalo na kan sa tuyang mga opisyalis. Asin nalangkaw na komandansya kan Philippine National Police. Out pamanlugod, nasa binutasan na pahayag ni General Ilyasar ang bagong PNP Chief Director General na panindugan asin gibuhon na igwaman ng GAD na nakahalong glapa o bugok na kamatis sa sarong tiklis na kamatis para dahil po magkaburugok gabos asin dahil magkaralapa an interong kamatis na nahaluan ng lapang kamatis out paman lagod mapili niya ang mga lapang kamatis na ini sa tiklis tangarig dahil po maubos na malapa ang kamatis sa laog kan tiklis. Bueno, natapos manggiraran sa tuyang pangsabadong programa sa programang Bicol Connection. Nagsisinyas na sa kuyang partner sa information si Rodel Cesar ngaya sir. Maluay-luay na naman yan kita sir, malutong panguntuan tama alas 10 na. Kaya niya ako maluay-luay naman na magparang sa programang Bicol Connection. Sangaran po kan sa tuyang partner sa control, Engineer James sa OCO. Si Rodel Cesar sa information sa transmitter site, Engineer Lindon Turalio and Jimmy Guanzon. Sa ngaran kan mga viewers ta, nagpasalamat po ako sa sendong pag-antabay, pag-dangog sa programa. Sa mga nag-antabay sa mga transistor radio, sa mga nag-participate, thank you so much. Ini po ang sendong Kabicol Connection, Joey Habanalim. Salamat na maray. Ingat po kita gabos. God bless us all always. Stand by for the next program with